to the dark hideaway, they say, 'cause we don't want your broken parts. I've learned to be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one will love you as you are. But I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. Another round of bullets hit my skin. Well, far away, With the fence to the barricade, written through the stone, we are warrior, yeah, there to be we come. When the sound work's gonna cut me down, and when the silver flood gonna drown me out. This is brave, this is bruised, this is who I'm meant to be, this is me. Mou kātaki ʻo toe pasipasi mai ke leʻo lahi. Fakamālō atu ki he faifi. Kae ʻumaʻā ʻa e ifi pea mo e hiva fakatahataha ʻa e ngaahi akoʻanga ʻi he hiva mālie kuo mou fakahoko he pongipongi ni. Ke tau hoko atu ʻetau polokalama, ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e faleʻi ki he sipoti, ʻi he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻa ia ko e ʻIkale Tahi Tutuku foki, ke ne fakakakato atu ʻa hono ʻoatu ʻa e kiʻi hisitōlia nounou ʻo e langa fakalakalaka kuo fakahoko ki he Paʻake Teufaiva ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Sateki ʻAhio. Tapu mo e tapa ko Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he fakatapu kakato kuo ʻosi hono aofaki, ʻi he ʻatā ki he motuʻa ni, fakahā ʻa e fatongia ko Kouna, ʻoku feia atu he pongipongi ni. Ko e makatuʻunga ʻo e langa fakalakalaka ki he malaʻe Teufaiva, naʻe fakatoka ia he 1967, ʻi he huufi ʻe Pilinisesi Fusipala Taukione Tukutukuʻaho ʻa e ʻuluaki fale mamata sipoti. Naʻe ʻafio he kātoanga ni ʻa e Hau ʻo Tonga, Tāufaʻāhau Tupou Fā, kae ʻumaʻā e Tama Palēmia, Pilinisi Fatafehi Tuʻipelehake, ka ko e Palesiteni ʻo e Kōmiti ʻAkapulu ʻIunioni ʻa Tonga he ʻaho ko ē. Pea ʻoku fakamāfana mo fakalotolahi ʻa e kei tuʻuloa hoko hono tokangaekina mei Falelahi ʻa e maʻimoa sipoti ʻi he fonua ni, Tama Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. Hili ʻa e taʻu ʻe 20, pea toki fakahoko ʻa e fuofua ngāue ki hono fakafoʻou ʻo e malaʻe ni mo e fale mamata sipoti. Naʻe huufi e fale ni he 1989 ʻe ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā, ko e Laʻā kuo Ungafonua. Pea meʻa ʻa Pilinisi ʻUlukalala Lavakaata, ka ko e Hau lolotonga, ko ʻEne ʻAfio Tupou Ono, he himi ʻo e ouau lotu fakatapui ko ia. Ko e ʻaho ni kuo na pangopangomalie ʻa e konga ʻe tolu ʻo e ngāue ki hono toe fakalahi mo fakaleleiʻi ʻo e malaʻe vaʻinga Teufaiva, kae ʻumaʻā hono ngaahi nāunau sipoti. Ko e fakaʻutaʻuta ia ʻi he palani ngāue taʻu 10 ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo e ʻaho, ʻOnapolo Samuela ʻAkilisi Pōhiva, mo e puleʻanga lolotonga mei he 2019 ki he 2025. Ko e taumuʻa ke hākeakiʻi ʻa e tuʻunga ʻo e sipoti he fonua, pea ʻinasi muʻa ai e fānau ako mo e hako tupu e fonua. Ko e konga ʻuluaki ʻo e ngāue kuo lava, ko hono taumuʻa ke fakaleleiʻi ʻa e loto malaʻe Teufaiva, ke ne aʻusia ʻa e tuʻunga taau ʻo e malaʻe ʻakapulu fakavahaʻapuleʻanga. Ko e tokoni eni ʻa e Puleʻanga Nuʻusila, pea naʻe pehē ni hono fakaikiiki. ʻUluaki, naʻe ʻomai ʻa e koniteina ʻoneʻone ʻe 50 mei he vaitafe Waikato ʻi Nuʻusila, ke ngaohi e malaʻe ke pau ʻa e tuʻunga malu ʻo e malaʻe ki he kau vaʻinga. Ua, tō e musie totonu ke faliki e malaʻe. Tolu, fokotuʻu e kolo ʻakapulu ʻe ua ʻi he tuʻunga taau fakavahaʻapuleʻanga, ʻoku lava pē ʻo hiki holo. Fā, langa e fakatafa ki he tukuʻanga ʻo e vai mei he malaʻe, ke tokamālie e fukahi malaʻe ki he vaʻinga. Nima, ko hono fakakomipiuta kakato e vai ke tauhi e musie, ke fokotuʻu mo e pamu mo e ngaahi tangikē, kae ʻumaʻā ʻa e fuʻifuʻi musie, ʻa ia te mou meʻa ki ai ʻanai ange. Ko e ngaahi pulekitoa, ko e ono ia, mīsini kosi mo e meʻangāue ki hono tauhi e malaʻe, ke aʻu ki he tuʻunga malaʻe sipoti fakavahaʻapuleʻanga. Ko e tokoni eni ʻa e Puleʻanga Nuʻusila, ʻa ia ko e paʻanga Nuʻusila ʻe 2,076,000. Naʻe fakahoko e ngāue ʻe he kautaha Nuʻusila ko e Field Drainage Specialist. Pea lava lelei e ngāue ʻi Sānuali 2018 ʻo fakatatau pē ki he taimi naʻe fai ki ai e contract. Ko hono ua e polokalama langa, ko hono fakaikiiki ʻoku anga pehē ni. ʻUluaki, ko e fakalahi ʻo e leini lele mei he leini ono ki he leini valu, ʻo fakatatau ki he tuʻunga taau mo e fiemaʻu ʻi he feʻauhi fakavahaʻapuleʻanga. Ua, fokotuʻu e ngaahi feituʻu ki he tolo meʻa mamafa, discus, tolo hāmala, puna lōloa, puna step, puna māʻolunga, mo e puna ʻakau. Fakafoʻou e faliki malaʻe, track, mo e ngaahi fakaʻilonga ke fetahiʻaki mo e ngaahi tuʻunga taau fakavahaʻapuleʻanga. Fokotuʻu e ʻā tapa takai ʻo e ngaahi feituʻu feʻauhi takitaha. Hono nima, teke ʻo e ngaahi tafungofunga kelekele takatakai he malaʻe mo tō musie. Ko e kotoa e fakamole ki he konga hono ua ʻo e langa, ko hono mahuʻinga ko e paʻanga Nuʻusila ʻe 2,371,000. Naʻe fua kotoa pē ia ʻe he Puleʻanga Tonga. Ka ko e ngāue ia ʻa e kautaha Nuʻusila, ko e Field Drainage Specialist, ʻa ia naʻa nau ngaohi e loto malaʻe. Naʻe maau mālie ʻi Sānuali 2019 ʻo fakatatau ki he taimi mo e budget naʻe fai ki ai ʻa e aleapau mo hono fakamoʻoni ʻene aʻusia e tuʻunga taau fakavahaʻapuleʻanga. Ko e konga hono tolu ʻo e polokalama ngāue, ko hono ʻato foʻou e fale mamata sipoti. Naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1,725,452. Naʻe fua pē ia ʻe he Puleʻanga Tonga, ke fakahoko ʻa e langa ʻe he kautaha ko e Capella Construction. ʻA ia naʻa nau tuku ngata ke fakakakato, ke fakahoko ʻa e sipoti ʻa e ngaahi kolisi he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi kia Sihova, he naʻe kau he langa naʻe fai. Ko hono fā, ʻe toki hoko atu ia ʻi he ʻosi ʻa e sipoti fakakolisi he Mōnite ka hau. ʻUluaki, ʻe kamata ʻaki hono fakalahi mo fakaleleiʻi ʻa e ngaahi hala ʻe tolu ko ia ki Malaʻe Teufaiva, ko e Hala Maui Kisikisi, Hala Pauliasi, mo e Hala Sā ʻEnitelū. Ko e ngāue ni ʻe fakahoko ia ʻe he Capella Construction, ʻoku feʻunga fakakātoa mo e paʻanga ʻe ono kilu ono mano. Ko e hiki ʻo e ʻā ʻo ʻApi Polisi lolotonga mo e langa e fale leʻo fokotuʻu ʻo e car park. Ko e mahuʻinga ngāue ko e paʻanga ʻe tolu kilu nima mano. ʻA ia ʻoku fakataha ʻe he kautaha, fakahoko ʻe he kautaha Five Star Construction. Pea ko hono tolu, ko e langa e fale ʻe tolu mo hono ngaahi feituʻu mālōlō. Ko e mahuʻinga ngāue ko e paʻanga ʻe tolu kilu, ʻa ia ʻe fakahoko ʻe he kautaha Broker Construction. Ko e ngaahi tokoni fakapaʻanga kotoa ki he konga fā ʻo e langa ʻoku fakahoko ʻe he Puleʻanga ʻAositelēlia mo e ADB. Pea ko e ngaahi meʻa mo e ngāue mo e nāunau sipoti kuo fokotuʻu ʻi he loto malaʻe, ko e tokoni ʻa e Puleʻanga Siapani. Tama Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, Houʻeiki, ʻEiki Palēmia, ʻEiki Minisitā, kau talēkita ako, kau puleako, kau faiako, ngaahi mātuʻa, kau tauhi fānau, fānau ako. Ko e fakamāʻopoʻopo e fakahoha ni, ʻoku hangē ko e lau ʻa e folofola ʻia Hapakuki vahe 2, veesi 2 mo e 3. Tohi ʻa e vīsone, toki ke mahino ʻi he ngaahi tohiʻanga, ke kau ai pē lele. ʻOku sio e vīsone ki ha taimi atu, kuo tuʻutuʻuni, pea ʻoku holi ia ke aʻu, pea ʻe ʻikai loi. Kapau ʻoku ngali tuai, piki pē ki ai. He kuo pau te ne haʻu, ʻe ʻikai tuai. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō, Sateki ʻAhio. Ladies and gentlemen, boys and girls, I'd like to acknowledge the generosity of the New Zealand government as well as the Japanese government in funding some of these development projects. Thank you. Here comes the time that I humbly ask His Serene Highness Prince Kalaniuvalu Fotofili to please enrich this gathering to mark this 94th Inter-College Sport as well as the partial Teufaiva Development Project. Thank you. Tapu pea mo e hau ʻo e taʻeliua, ko e ʻOtua ʻoku ʻaoniu ʻi langi, pea ʻoku tokaimaʻananga ki he ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Tapu mo e hau ʻo e ʻOtu Felenite, tama ko Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Houʻeiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu mo e ʻEiki Palēmia mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Kapineti. Tapu pea mo His Excellency Mr. Tetsuya Ishii, ʻAmipasitoa ʻo Siapani ʻi Tonga ni, mo e kau fakafofonga tipilōmētika ʻo muli ʻi Tonga ni. ʻO tapu mo e kau taulaʻeiki mo haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he ʻEiki Minisitā Potungāue Moʻui, Dr. Saia Piukala. ʻOatu e fakatapu makehe ki he ʻEiki Minisitā Ako, Penisimani Fifita. Kau puleako, kau faiako, mo e tau fānau ako. Kula he ako, mafi tō ʻi mana moʻui, moʻunga ki he lotu, mo haʻa tauhi fonua, ʻaofaki e tala fakatapu kakato e fonua mo e lotu, kae fakamonū e koloa ʻa e ʻaho ni. ʻOku tau fakafetaʻi he fakahoko ʻetau ʻamanaki ke fakahoko e sipoti fakakolisi, feʻauhi ʻatelita hono 94 ʻi he taʻu ni. ʻOku ou fiefia ʻaupito ke poupou ki he sipoti, ko e mokoi ʻo e Fale ʻo Tupou, talu mei muʻa ʻo hangē ko e fakataukei kuo fai. Ko e koloa mahuʻinga taha ʻo Tonga, ko hono kakai. Pea ʻoku tau ʻi Teufaiva he ʻaho ni ke fakahā ʻetau poupou mo e mahuʻingaʻia he talēniti ʻetau fānau. ʻOku ou tui ko ha langa mo ha fakalakalaka he malaʻe ʻo e ako, ko e langa fakalakalaka tuʻuloa. He ko e teuʻi ia mei he lolotonga ʻa e kahaʻu e fāmili, siasi mo e fonua. Ko e sipoti foki, ko e konga pē ia ʻo e ako. Pea ʻoku fakamoʻoni he ngaahi fāmili lahi ʻi Tonga ni, ko e maʻuʻanga moʻui ʻo tautautefito ki he ʻakapulu. Pea ʻoku tau fiefia hono kotoa pē ke pouaki e talēniti sipoti ke tupulaki. ʻOku hā mei he lēkooti ko e feʻauhi sipoti fakakolisi eni hono 94, kuo laka he vaeua senituli, pea mahulu he taʻu ke mālōlō mei he ngāueʻanga. ʻIo, kuo fakamahino he taʻu 94, kuo matuʻotuʻa e sipoti ʻatelita ʻi Tonga ni, ke hā hono fua he moʻui mo e tōʻonga. Ko e sipoti hono kotoa ʻoku fiemaʻu e teuteu lahi mo e mateuteu, ʻo tatau pē ʻi he feʻauhi tāutaha mo e fakatimi. ʻOku fiemaʻu e mateuteu fakasino, fakaʻatamai, pea mo e fakalaumālie. ʻE fānau ako, ʻoku tau fakataha mai ki he Paʻake Teufaiva ʻi he ʻaho ni ke kamata ʻetau feʻauhi sipoti. ʻOku ofongaki mai he lea Teufaiva ʻa e natula tatau ʻa e sipoti mo ʻetau ngaahi faiva fakafonua. ʻI he malaʻe ʻo e sipoti ʻoku fiemaʻu e teuteu lahi fakaesino, fakaʻatamai, mo fakaeloto, kimuʻa he ʻaho lahi. Pea ʻi he malaʻe ʻo e faiva ʻoku fiemaʻu ke teu ʻa e taʻanga, hiva mo e haka, vakai ki he teunga, pehē ki he kau langituʻa, pea mo e ngaahi ʻahiʻahi kimuʻa. Fānau, ko e fakaʻamu e puleʻanga mo e fonua ke mou ʻilo ʻoku nau mahuʻingaʻia he teu faiva ʻoku mou fai maʻa hotau kiʻi fonua. Ke mou teu faiva he tapa kotoa ʻo e moʻui ʻi he laumālie ʻo e melino mo e fakaʻapaʻapaʻaki. ʻOku ou fiefia makehe, ko e kei fakakau mai ʻa e fānau ako mei hotau ngaahi motu, ʻEua mo Haʻapai. ʻOku fakamāfana e faingamālie ke tau fakatahataha he paʻake ni ʻo tau fevahevaheʻaki mo fepoupouʻaki. ʻOku ou fie fakamālō lahi heni ki he puleʻanga mo e ngaahi potungāue fekauʻaki, ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻoku nau tokanga ki he sipoti, pea pehē ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻoku nau tokangaʻi e langa. ʻI heʻenau ʻumoʻumataha ke fakalakalaka e tuʻunga ʻo e malaʻe teu faiva, ke aʻusia e tuʻunga fakafiemālie, ke fakahoko mai e sipoti he ʻaho ni. Pea ʻoku ou toe fakamālō makehe ki he Puleʻanga Nuʻusila, Puleʻanga ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā Puleʻanga Siapani, ʻi he tokoni ʻi hono fakapaʻanga e ngāue, ko hono fakaleleiʻi, fakalahi, mo toe fakanaunauʻi kakato ange ʻa e malaʻe sipoti teu faiva. ʻOku ou tui ʻe mahulu ange e fiefia mo e māfana ʻetau fānau ʻi he sipoti ʻo e taʻu ni, he kuo kakato e malaʻe mo e nāunau. Fie ʻoatu ʻeku talamonū ki he ngaahi timi sipoti ʻo e ngaahi kolisi ʻo Tonga, kau fakaafe, mātuʻa tauhi fānau, kau taki ako mo e kau faiako, fānau ako mo e kau mamahiʻi sipoti ʻo Tonga. Fakatauange ke tau maʻu ha sipoti melino, fiefia mo fonu tāpuekina. ʻOfa atu. ʻOku fakamālō atu ki he ʻEiki Fakaafe Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ko e koloa mahuʻinga kuo tō ke fakakoloa ʻaki ʻa e fānau sipoti, kau poupou, ngaahi mātuʻa, kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē he ʻaho ni. Tau hoko atu muʻa ki he kiʻi fakaʻaliʻali ʻe fakahoko ia ʻe he fānau ako ifi e Kolisi Kuini Sālote, pea mo e ngaahi sprinkler, ʻoku ʻiloa pē ko e Dancing with the Sprinklers. As you may all see that in Teufaiva rugby field has a facelift. And now it's new looking, meeting the international standard for international games to be played here in Tonga. So may I call on the athletes to please sit down? Mou fakamolemole ka mou kiʻi meʻa tauti ki lalo, kae ʻatā e tauʻolunga mo e sprinkler. Ka mou teuteu ai pē mo kimoutolu, ke mou kau he tauʻolunga pea mo e sprinkler. Kole atu ki he fai ifi e Kolisi Kuini Sālote. Ladies and gentlemen, put your hands together for the Dancing with the Sprinklers. Mālō. Fakamālō atu ki he fai ifi kae ʻumaʻā e kau ifi e Kolisi Kuini Sālote. Pea pehē ki he kau ngāue ʻi he lava lelei ʻa e Dancing with the Sprinklers. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ka ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Sipoti. Ka talamonū kiate kimoutolu he sipoti ʻe fakahoko he ʻaho ko eni ʻe fā hokohoko mai. Tauange ke mou maʻu ha sipoti fiefia. Ikuna pe ʻikai, kae kei hiliō pē hono fakalangilangiʻi ʻa hotau ʻEiki. Fānau ako, fānau sipoti. Ko e paʻake teu faiva ena kuo ʻatā. Kuluheako. Ko hoku fatongia ē kuo kakato, pea kuo u luva atu. On a mark. Get set. Tatau pē hangē pē ko ia kuo mou meʻa mai ki ai, ko e kakato ia e kātoanga fakaava ʻo e sipoti hono 94 e ngaahi kolisi ʻa Tonga ʻi he taʻu ko eni 2019. Mātuku atu ai pē heni e ngaahi timi sipoti ki honau ngaahi ʻēlia, kae taliui mai ʻetau ngaahi ʻiveni ki hono kamata ko ia ʻo e feʻauhi ʻi he taʻu ni, ʻa ia ko e ngaahi ʻiveni ko ē ʻoku kamata ʻaki ʻi loto ʻi he track he lele, ko e 1500. Ko e mita ʻe 1500, ʻa ia ko e takai tolu mo e mita ʻe 300. ʻA ia te nau sitata mei he mita ʻe 300, ʻo lele ai ʻo aʻu ki he tepi, pea takai leva ʻe tolu. Ko e 1500 kamata ia mei he fānau iiki, ʻa e junior, ʻo lele pē ʻo aʻu ki he lalahi ʻaupito, pea mo ʻetau timi national, hangē ko ia naʻe fakafeʻiloaki ko ia ʻanenai. Ko e lava ko ia e 1500, mātuʻa 1500 ia ʻoku fainolo pē ia. ʻUluaki, ua, tolu, ko e koula, siliva, polonise ai pē ia. ʻOsi ko e 1500 ʻe hoko atu leva ʻa e lele mita hētolo. ʻA ia ko e hētolo mita ʻe 300, pehē foki ki he hētolo mita ʻe 400. ʻA ia ko e hētolo mita ʻe 300, ʻo e junior ia, pea toki hoko atu leva ki he hētolo mita ʻe 400, ʻa ia ko e hētolo takai taha ia. Toki kamata leva ia he intermediate ʻo ʻalu ai pē ki he lalahi ʻaupito. Ko ʻene lava ko ē ʻa e hētolo ko ia, ʻa ia ko e ngaahi hiti ia. Hiti e ngaahi ʻiveni ia ko ia, ʻe toki fainolo ia ʻamui ange. Lava ko ē hētolo mita 300 mo e 400, ʻe te tau hoko leva ki he ngaahi hiti ʻo e mita ʻe 200. Lele mita 200, ka hiti ʻe leleʻi mo ia ʻi he ʻaho ni. Pea ko e anga ko ē tuʻu ʻa e polokalama, ko e lava pē ko ē mita 200, ʻe fai leva ʻa e ʻuluaki foaki mētali. Manatuʻi foki ʻoku lele ko ē ʻa e ngaahi lele ʻi tuʻa ʻi he malaʻe lele. ʻOku lele pē pea mo e ngaahi ʻiveni ia ko ē ʻi loto malaʻe, ʻa ia ko e tolo, pehē foki ki he puna. ʻOku lele kātoa ia ʻi loto malaʻe. ʻA ia ko e ngaahi ʻiveni kātoa foki ko ia ʻoku fainolo pē ia. ʻIkai ke toe hiti e ngaahi ʻiveni ia ko ia, ʻoku fainolo pē ngaahi ʻiveni ia ko ē ʻi loto malaʻe. ʻA ia ʻe kau mo ia he ngaahi ʻiveni ko ia, ʻe maau mālie ko ē ki he taimi ko ē ʻe foaki ai ʻa e ngaahi mētali ʻa hoʻatā ia. Pea ko ʻene lava ko ē polokalama foaki mētali ko ia, pea te tau fakaʻosi ʻaki leva ʻa e ʻaho, ʻa e ngaahi hiti ʻo e lele fuka takai taha. ʻA ia ko e lele fuka mita ʻe 400 ia. ʻA ia ko e lele fuka takai taha, ko e ʻiveni ʻe fakaʻosi ʻaki ko ia ʻa e ʻaho ni. Ko e ngaahi ʻiveni ē ʻoku ʻosi fakahokohoko mai pē ia, ʻoku siʻisiʻi he ʻaho ni, ka ko e taimi pē pule. Taimi pea mo e maau, mo e vave ko hono fokotuʻutuʻu, ʻe lava leva ke fai tulituli ki he taimi ko ia ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ko ē ki ai ʻetau polokalama. ʻA ia ko e fokotuʻutuʻu, ko e tolu, tolu pē ʻa e efiafi, ko ʻetau mātuku ia mei heni. Ko e anga ia e fokotuʻutuʻu ʻi he, hangē ko e lau, ko e anga e fokotuʻutuʻu ʻi he pepa. Ka ʻoku kehe foki ʻene hoko ʻana ia ʻi he moʻoni. He kehe ʻene hoko moʻoni ʻana ia e ngaahi meʻa ko eni. Pau pē ke ʻi ai ʻa e kiʻi taimi ia ʻe fakafaingamālie e ngaahi meʻa kotoa pē. Mahalo pē te tau aʻu pē ki he fā, ʻo ofiofi holo pē ai ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Kae kehe, ka ko e anga ʻene tuʻu, tau toki lave tautolu ki ai ʻamui ange, ka ko e fokotuʻutuʻu ko ē ʻi he taimi ni ia, ko e 1500. Kei foki atu he taimi, ko e taimi ni ʻoku kei foki e ngaahi timi sipoti ia ki honau ngaahi tuʻunga. ʻA ia ʻe ʻi ai e kiʻi taimi ia ʻe toe kiʻi ʻunu atu, toe kiʻi ʻi ai mo e kiʻi taimi ai.